Abih bang ƀôn sang, gơmơi kiăng rơlê biă, abih bang amăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ Yuan kiăng sut hĭ tơlơi phiăn lĕ anih ană ƀôn sang Dêga ta dŏ. Anŭn mĕt wa, hrơi anai gơmơi prŏng mơ̆ mă mơ̆ng tơlơi anih ƀôn sang Dêga ta, anih lŏn čar tơpơngư ta dih, kơ anih huyện Chư Prông. Anŭn kơ Chư Prông hrơi anai lĕ tui kơnuk kơna Yuan ông Tô Lâm ñu hmâo hơdră lơ 2 blan 4 thŭn 2025 anai lĕ ñu hmâo đơm thưr lĕ rĭm kwar, rĭm ƀut, rĭm anih ñu plih lĕ abih bang. Anŭn tui mơi thâo kơ anih huyện Chư Prông anŭn lĕ kơ anih tỉnh Gia Lai. Hrơi anai lĕ hiư̆m pă ñu brơi kơ anih Bình Định. Pơ Kon Tum ñu dưm anih kơ Quảng Ngãi. Ih ƀuh yơh. Ñu lăm hĭ tăm yơh anih Kon Tum dih. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi Kon Tum phrâo anai hă ƀôdah mơ̆ng đưm dih. Pơ Gia Lai, ƀôdah Dak Lak. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh mơ̆ng anai anăp ñu či dưm hơdră. Ƀôdah Cheo Reo, Phú Bổn. Hiư̆m ƀơi ñu dưm. Anŭn hrơi anai ană ƀôn sang ta lĕ lu mơnuih kơ tơlơi lăng kơ abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu ngă ñu kiăng lăm hĭ kơ tơlơi phiăn čroh hnoh ƀôdah čư̆ čan ƀôdah ƀut kual ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Tơdah ană ƀôn sang Dêga ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng ôh, lĕ hơdră kơ ñu ngă ƀu hmâo pha ria lơ mơ̆n, ră anai ñu lăm hĭ puh hră, lăm hĭ anăn plơi, lăm hĭ anôk tring ană ƀôn sang Dêga ta pô. Ñu dưm puh hră phrâo tơ ñu. Ih ƀuh ñu xóa bỏ hrơi anai ñu lăm hĭ kơ tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta. Ñu hmâo čih tah plơi ră anai. Ñu čih làng. Làng văn hóa ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pơ sang rung ta kơ̆t ñu čih. Sang rung ta lĕ ñu čih kơ tơlơi kơ mơnuih ñu hmâo čih tah sang rung ya, nhà anŭn, nhà rông ñu lĕ. Sang rung ta anai nhà rông dơ̆ng. Nhà rông anŭn plai bĕ ñu lĕ nhà ñu văn hóa. Anŭn anai ƀrư̆ ƀrư̆ ñu dưm rĭm tlih, rĭm plơi, rĭm kwar, rĭm tring ñu plih, ƀrư̆ ñu plih abih bang. Mơ̆ ñu plih pih lĕ anŭn hiư̆m pă jơlan ñu plih mơ̆. Leh dơ̆ng anôk tui kơ anih Cheo Reo ñu plih mơ̆, Pleiku ñu plih mơ̆, Dak Lak ñu plih abih bang. Mơ̆ng anŭn lĕ ană ƀôn sang ăt hmâo lŏn ala ta, lŏn tơ ñu yơh. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla. Ƀing mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ čar tač rơngiao dih, wơ̆t dŏ tar ƀar lŏn ala. Tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh, ta ƀu pơhiăp ôh. Tơlơi anai yơh, ană ƀôn sang ta djai yơh. Ih lăng yơh, ană ƀôn sang Dêga ta anai, wơr bĭt pih leh mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Či ƀơi ta ƀuh ñu wơr bĭt. Hrơi anai lĕ tơlơi đĭ dŏ sang anai. Tơlơi pơkôl ung mô̆ anai. Yua tơlơi Yuan sel yơh. Adoh tơlơi Yuan mơ̆, ayun song tơlơi Yuan mơ̆. Tơlơi phiăn đe Jrai ta ƀuh ta. Anŭn tơlơi Yuan lĕ ñu hŏk pơmă mĕt wa tơlơi anai, ñu ngă kiăng lăm hĭ abih bang. Anŭn ană jing Jrai đe pơnah ta anai ta ƀuh Yuan lĕ, Yuan lĕ djơ̆ lĕ ñu ngă lah. Ta dŏ lui wĕ tơlơi phiăn, ơi yă ta đưm đă hlâo ƀu tŭ yua ta ôh ƀu thâo đĭ pơyơr ôh ñu lĕ. Ta yua kơ tơlơi Yuan lĕ đĭ pơyơr. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Tơlơi đĭ pơyơr arăng kiăng lăm hĭ kơ tơ ñu, pơdjai hĭ tơ ñu, pơdjai mơ̆ng puh hră, leh pơdjai truh tơlơi pơhiăp, pơdjai truh kơ drơi jăn pô. Pơ tơlơi phiăn mơnuih ta lĕ pôn pơmơi kơ mơi pơmôtô biă kơyâo pơtâo lĕ ñu hmâo akha. Hmâo phŭn, hmâo akha, hmâo akha kơ hmâo phŭn. Anŭn kơ ñu thâo kơjăp. Tơdah hă ƀĕ kơyâo lĕ ñu ƀu hmâo akha, ƀu hmâo ôh phŭn, ƀu kơjăp ôh, hiư̆m pă ñu thâo kơjăp mơ̆. Anŭn ta lĕ ƀu kiăng ôh tơlơi phiăn Dêga ta pô, ta mă tơlơi phrâo. Mă mơ̆ Yuan lĕ ta ngă tơlơi phrâo pih. Mơ̆ng anŭn yơh, ta hmâo phŭn akha ta. Ta hmâo pha ria msĕ kơyâo tôt yơh, tơlơi čŏng đuaĭ čŏng. Či čuh čuh hĭ. Pơ rơnŭk ta hrơi anai yơh, ta dưi ngă, yua kơ ta ƀu dưi ngă lĕ. Đa lu mơnuih ană tơ ƀôn sang Dêga ta dŏ čruk jơlan. Đa lĕ ƀu hrăm ta ană ƀôn sang Dêga, ană biă ta lĕ, ană čô ta hrăm kơ tơlơi Dêga, hrăm Jrai, hrăm Pơđê, hrăm Pơhnar, ƀu hrăm ta, hrăm tơlơi Yuan pih. Anŭn ană biă čô čĕ ta hrơi anai đa ƀu thâo kơnơ̆ng ƀing đaŏ ih thâo boh hră tơlơi Jrai. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ ih boh hră thâo tơlơi Đê. Kơnơ̆ng boh hră ƀing đaŏ yơh ñu thâo kơ tơlơi Pơnông, boh hră Pơnông yơh. Yua tơ rĭm kual anai mơnuih ñu khŏm hmâo boh hră ñu pô. Samơ̆ đối với Yuan hơnai hiư̆m pă ñu kiăng djăp tăt abih bang. Kiăng yua mơ̆ng pơhiăp Yuan ñu đôč. Pơ bản sắc ta pô ta lui hĭ kiăng Yuan phổ thông ñu ñu lĕ ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi ta giao tiếp ƀôdah tơlơi hiăp nơ̆r anai, ta hiăp hăng Yuan, hiăp tơlơi Yuan ñu. Pơ samơ̆ ta dŏ sang anŏ ta pô ta kiăng hiăp tơlơi Yuan ñu. Ta khŏm yua tơlơi phiăn ta pô. Ta pô ta hmâo lŏn lam ƀă. Laih dơ̆ng, kơnuih ta pô, tơlơi dram gơnam čing čeh. Anăm mĭn ôh lĕ ôh kâo đaŏ anai kâo lui abih bang. Mơ̆. Ih đaŏ, ih đaŏ, samơ̆ drăp kơdrăp ih anŭn anăm wơr bĭt ôh. Kơdrăp ih anŭn yơh, arăng yap mơnuih pô phŭn tŭ lŏn ala. Mơ̆ tui ta đaŏ hiư̆m pă ta đaŏ ta kiăng đaŏ hơnai ta djai hơnai, hmâo ta đaŏ lĕ, ta đaŏ ta pơngăt ta hăng Ơi Adai. Samơ̆ bruă ngă ih ƀơi lŏn ala lĕ ih khŏm yua hăng tơlơi phiăn dram gơnam kơdrăp ih. Arăng yua kơ arăng lăng kơdrăp anai yơh ih hmâo lŏn čar. Tơdah ih hmâo ôh kơdrăp anai hiư̆m pă hmâo lŏn čar lĕ. Yuan iâu phong tục tập quán anŭn. Phong tục tập quán kơ ñu nao hăng tơlơi tơpul djuai ania mơnuih. Tơpul Yuan phong tục ñu phŭn đê mơ̆. Djuai ania ñu phŭn đê mơ̆, khua ñu phara mơ̆. Pơ tơlơi phiăn ta phong tục tập quán ta, djuai ania ta, kơdrăp ta, lĕ tơlơi hơdip ta, anŭn yua mơ̆ng kơdrăp anŭn lŏn čar ta. Anŭn kah, arăng ƀuh, arăng thâo. Pơ ta kơdrăp ta, ta kiăng lui hĭ mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi pơhiăp ta, ta kiăng lăm hĭ mơ̆. Hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala mĕt wa. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta hơnai lĕ ta dŏ čruk jơlan, tăp năng ta dŏ ană biă ta dŏ pơ Thái. Thâo hĭ tơlơi Thái đôč tơlơi ta ƀu thâo tah. Tăp năng ană čô ta nao pơ Mi, thâo hĭ tơlơi Mi đôč yơh, ƀu thâo tah tơlơi Jrai. Kăn thâo tơlơi Êđê lơi. Ih ƀuh. Pơ tơdah arăng tơña ta lĕ hiư̆m pă ta lĕ. Ta anai djai hĭ hmâo tŭ ñu. Ta amĭ ama ơi yă ta djai dŏ ană biă ta anŭn yơh. Arăng tơña kơ̆t lĕ, tơlơi pơhiăp ih lĕ. Ñu hiăp tơlơi Mi ñu djơ̆ mơ̆. Ƀu djơ̆. Arăng hăng gloi. Ih khŏm mơnuih Êđê, ih khŏm hiăp tơlơi Êđê. Khă dah ih dŏ čar Mi anŭn mơ̆ tơlơi Mi ih thâo, tơlơi anŭn ih thâo, samơ̆ tơlơi ih pô ih anăm wơr ôh. Ih ƀu Yuan, ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh, tơlơi Yuan lĕ ih ƀu. Ñu dŏ čar dih čô, dŏ čar anai dŏ, samơ̆ ñu ƀu wơr ôh kơ tơlơi ñu pô. Samơ̆ Jrai ta phara anăm Jrai ta. Mơ̆ng dŏ hăng Mi ană biă ƀu thâo tơlơi Jrai ta, thâo Mi soh. Dŏ hăng Yuan thâo Yuan sĭ yơh. Tơlơi Jrai ta lui yơh. Anai hơnai lŏn čar ta pơngơ ta hơnai lu mơnuih. Ih ƀuh. Adoh tơlơi Jrai ƀu thâo tah. Rơđŏk tơlơi Jrai kâo tăm či kâo pô. Kiu kiao kâo pô mơ̆. Hnư kâo mơ̆. Tha leh mơ̆. Samơ̆ kơ tơlơi ƀing gơ̆ ƀu hmâo đaŏ ôh. Čih tơlơi Jrai ƀu thâo ôh. Čih tơlơi Yuan kơ thâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơnơ̆ng ñu đôč anŭn ka ƀu lĕ ană biă ñu dơ̆ng ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu tui pơtô lĕ. Yua kơ anŭn tơbiă mơ̆ng ta pô. Ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi phiăn ta hơdip pơ kơ hlơi. Yua dah abih bang bruă hơdră ta hơdip lĕ ta khŏm hơdip. Ta hmâo lŏn ala ta pô. Boh pơhiăp ta pô anai yơh, jing atur. Kơjăp ta jing pô lŏn ala. Pơ ta đa ôh hmâo boh pơhiăp hiư̆m ta yap ta, ih anai ƀu djơ̆ mơnuih lŏn čar ta pơngư ôh, anŭn lĕ ta. Thậm chí ih arăng lĕ ih mơnuih mơnơ̆ng mơtuai mơkăn đôč ih anai mŭt tơma pơnŏn yua anŭn ih ƀu thâo tơlơi ih. Tơdah ih pô mơnuih Jrai ih pô, pô phŭn lŏn ala ih pô, người Yuan iâu người dân bản địa anai, ih thâo ih tơlơi ih pô. Boh hră ih pô thâo mơ̆n, lĕ kơdrăp ih thâo mơ̆n, tơlơi mŭñ ih thâo, tơlơi kưt ih thâo mơ̆n, tơlơi Jrai ih pô. Anai yơh. Anai lĕ boh hră arăng čih tơlơi Jrai anai kăn thâo lĕ mơ̆n, čih tơlơi Êđê kăn thâo lĕ mơ̆n, thâo mơ̆n tơlơi Yuan. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh ta pơluč kơ ta pô mĕt wa. Anŭn mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi tar ƀar lŏn ala, hơnai Yuan ih ƀuh mơ̆n, tui gah anih, ñu čơprŏng. Hơnai lĕ arăng kiăng plih hĭ ƀu hmâo nao anih tỉnh Gia Lai tah, nao kơ anih tỉnh Bình Định. Leh dơ̆ng Kon Tum, ñu nao brơi anih gah Quảng Ngãi, ih ƀuh yơh. Ñu nghị quyết luật ñu phrâo anai anŭn, ñu plih sut abih bang yơh. Ñu pơƀut ƀut yơh. Mơ̆ng ñu ƀut hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta ñu rĭm plơi hơnai lĕ ñu hmâo črăp kông kơ hiư̆m pă ñu čih djăp anih tăm làng văn hóa anai, làng đoàn kết tơ ñu iâu anai. Làng có công cách mạng ñu čih abih yơh, làng sĭ yơh ƀu hmâo čih tơ plơi dơ̆ng. Pơ sang rung anŭn hmâo čih tơ sang nhà rông dơ̆ng. Ñu čih kơ ñu, čô čih nhà văn hóa. Ih ƀuh yơh. Ngă nhà văn hóa dơ̆ng, hmâo čih tơ sang tơ nhà dơ̆ng. Anŭn ană ƀôn sang ta kơ Đêga ta hiăp tui kơ đa nhà, đa làng đa. Đa lĕ ƀu thâo plơi, đa lui đa dêh dơ̆ng xe dơ̆ng đa. Ih ƀuh yơh. Pơ đa lui lĕ nao hrăm hră anŭn, nao hŏk dơ̆ng đa. Ih ƀuh yơh. Ƀu brư̆ yơh Yuan plư ană ƀôn sang, ñit ča hă anai gah anih kring Pleiku. Hă anai lĕ anŭn ai ñu hiư̆m pă ta ƀu thâo lĕ mơ̆ met wa ayŏng adơi plơi pla anŭn. Hơdai kơ nao hŏk sĭ yơh. Pă nao hŏk. Ƀu hmâo ta lĕ nao hrăm hră, nao hŏk dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ ñik ñak, ƀôdah mưč mač ayŏng adơi plơi pla yua kơ ƀah mơ̆ng ơi yă ta kơ đưm đă ta hlâo dih. Tơlơi ƀu pơhrăm ôh kơ tơlơi anŭn. Tơlơi ƀu ta mơ̆n, mơ̆n đăp mơtăn anai lĕ tơlơi yit lê, wơ̆t met wa plơi pla ta tŭ pơ Mi, ta đăm wơr bĭt ôh tơlơi Jrai ta pô. Ană biă mrô sa ta hơdip brơi kơ ană biă ta, Yuan pia kiăng tương lai ta ñu. Yua ană Jrai plơi pla kiăng hơdip brơi kơ ñu, kiăng thâo krăn tơlơi hơdip pơ anăp. Yuan lĕ abih bang. Anŭn kơ ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla met wa ƀôn plơi ta Yuan ñu pha tăm thâo rê Yuan hăng Jrai ta. Yuan ñu pă ñu nao ană ñu nao tăm thâo wơr ôh tơlơi kơ ñu pô. Samơ̆ ta pô Jrai ta pô dŏ Thái ta wơr hĭ ta ƀĭ tơlơi Thái, Jrai thâo tơlơi Thái. Hiăp tơlơi Thái ta ƀĭ. Tơlơi dŏ pơ Thái lĕ wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆ kơ nao sang hră kơ hiăp tơlơi Thái kơ dŏ pơ Thái anai. Samơ̆ glĕ pơ sang ih anăm hiăp kơ ñu tơlơi Thái, ih hiăp tơlơi Jrai mơ̆. Anŭn kơ ñu thâo sơdai. Pơ Mi mơsĕ mơ̆. Ñu nao sang hră pơ Mi hiăp tơlơi Mi, thâo tơlơi Mi. Samơ̆ ñu glĕ pơ sang lĕ khŏm hiăp tơlơi Jrai, tơlơi Jrai mơ̆. Anŭn kơ ñu thâo. Anai ñu nao sang hră, ih ta ñu glĕ pơ sang, ih ta hiăp tơlơi Mi mơ̆. Tơlơi anŭn yơh ta pô, ta pơmluk kơ ta pô. Ta pô dŏ lŏm anăn ta pô, lĕ dŏ pơdjai kơ ta pô, mă tơlơi pơhiăp ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh suă hĭ tơlơi pơhiăp ta. Ta pô lŏm tơlơi pơhiăp ta pô. Anŭn Jrai New Free, bơni, bơni, bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang, mơ̆ng mông tơ̆ng ƀơi mơdung, hăng tơlơi ră ruai, Jrai New Free, tăm tăn ană ƀôn sang Dega ta, lu mơnuih, rŭng pơ anih lŏn čar Việt Nam, yua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi plih, kual anih, kơ anih huyện Chư Prông, lĕ tơ kơ anih Kon Tum, suă hĭ nao Quảng Ngãi, lĕ tơ huyện Chư Prông, nao kơ anih Bình Định. Lĕ anŭn lu mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơlơi ñu rŭng tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.